Tiyagnaan ku na pa tu, na? Okay na. Nakaon na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الورى والرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب العلم والمعرفة وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا علما وزدنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In tindian sin pangadjian natu' ha dum ini atawa topic, kahalan sin manusiya' ha waktu siya hipag-anak mari pa dunya, iban kahalan sin manusiya' ha waktu siya mapatay na, atawa kan muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, in manusiya' bang siya hipag-anak, kasaksian sin kitaniyu katan, in katan biyugsak pa sikan naghuhubu. Amu yadtu in karasalit nila. Damikkiyan ha waktu man siya muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila siya kubulun na, in Muslim, di' makajari siya butangan tamungun biya' sin manga Kristiyan yan. In Muslim subay da tuud naghuhubu. Kakitaan natu' in patay sin Muslim saputun, sumagawa' wala' tuud tiyatahi. Hihuputan siya sadja biya' yan, duhul pa duhul iban ha gitung. Sumagawa' bang siya didtu na ha lawm sin liyang yadtu, amin sung na siya tabunan, atawa sumakat na in imam amin nagkaul kami talaw. Kubaran yadtu. In tanda' in kita, muwi' kita magbalik naghuhubu pa isab. Ha? Di ba? Oh, ha waktu kita piyag-anak in katan bata'-bata', sibu' da Muslim iban sin bukun Muslim, wayruun narani ha lawm sin kandang tamungun, bat malaingkan in siya naghuhubu. Ubus in Muslim biya' katu', bang kita mapatay, damikkiyan, ha waktu man kita hiluun pa lawm sin kubul yaun, in kita naghuhubu da isab. Nasabbut ha Suratu Taha, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. In kariasali sin manusiya', especially in apu' ta Adam, piyapanjari siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lupa'. In katan jurriya niya atawa anak apu' niya biya' katu' kaniyu, piyapanjari kitaniyu amin maglamud atawa magsaw in tubig sin usug iban sin babai. Sumagawa' in kariasali ta dayn ha lupa'. Sabab in Nabi Allah Adam, amin kiyabansagan siya Abul Basari, ama' sin katan manusiya', piyapanjari siya dayn ha lupa'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratu Taha, piyapanjari ta kamu dayn ha lupa'. Pag-ubus bang kamu mapatay na, hibalik namu' kamu magbalik pa lawm sin lupa'. ثم نخرجكم تارة أخرى. Mahuli, ha waktu man umabut in adlaw kiyamat, amin waktu paghisab, buhiun namu' kamu magbalik dayn ha lupa' isab. Sin pagpabuhi' hikaduwa. In manusiya' tumtumun taniyu, in manusiya' nakaruwa siya piyatay, nakaruwa siya biyuhi'. So, prove natu' kunu' bang biya' diin. Ha waktu kita wala' pa nakari pa dunya atawa piyag-anak, in kaasalan ta patay. Way, bimakna patay kita. So, bihaun yari kita di ha dunya, dihilan kita kabuhi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ubus sin kabuhi' natu' ini, tumtumun taniyu, in susungun taniyu atawa datungan taniyu kamatay. Amuin patay hikaduwa na. Pagpuas sin kamatay taniyu yadtu, in katan manusiya' tumagna' dayn kan apu' ta Adam sampay pa huling jaman, amuin abutan na sin adlaw kiyamat. Ampa kitaniyu buhi' magbalik, in pagpabuhi' karuwa yadtu wayruun na kamatay niya. In buhi' tagna' awn kamatay niya, awn opposite niya. Biya' buhi' kitaniyu, in ha susungun taniyu ini kamatay. Hangkan laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang kaw mabaya' amu in laung ta na in iman mu ma-upgrade, sumūng in iman mu, sumūng in buga' mu pa Tuhan, subay mu daran tumtumun in kamatay. Subay daran tumtumun sin manusiya' in kamatay. Di' makajari in manusiya' magsukna' in mapatay siya, di' yadtu. Piyanglangan sin sara'. Sumagawa', amuin tumtumun mu siya, in kamatay dumatung kaymu, ha? In yadtu di' natu' sadja kaingatan, bang biyadiin in hikasūng sin iman taniyu, bang kitaniyu magtumtum sin kamatay. Iban datungan kita buga'. Bang in kamatay daran mu tumtumun, datungan kaw buga'. So, dayn ha sabab yadtu, di' mu mapahil-pahil in pag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung تنس الموت فإن الموت لا تنساك. Ayaw mu tuud kalupahi in kamatay. Sabab karna' in kamatay di' malupa kaymu. In kamatay di' malupa kaymu. Biya' sin hadis, puas natu' kiyapangadjian biya' ini, biya' last year pa yadtu. In malakal maut yan, kiyabayta' laung sin hadis, ha kitab pagngānan Sharhus Sudur, bi Al-Mawt wal Qubur, in author sin kitab ini atawa muallif pagngānan hi Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Kiyabayta' niya ha lawm sin kitab niya, piyun niya in hadis iban dalil iban sin Qur'an. In malakal maut, hambuuk hadis, tiyap-tiyap adlaw, makaduwa siya manghimati kātu'niyu. Sumud pa lawm sin bāy natu', atawa kan sumig, kitaun niya in tau ha lawm sin bāy. Way pa dimatung in ajal niya. Awn siya listahan niya tu. Dumulan na in katan listahan niya tu bang hisiyu in mapatay na ha adlaw yaun. Hikaduwa hadis namayta' makatū siya magbalik-balik. Hikatū hadis makaupat. Sampay yadtu makalima siya. Di' ba kiyapangadjian natu' tu biya' ini. Hati niya, yaun kaw jajakan sin malakal maut. In tanda', in di' siya malupa, di' tuud siya malupa yan. Sa' in manusiya' didtu sin dunya ini, amu in dimagan, amu in nagparagan sin utuk taniyu. Awn waktu in manusiya' kalupahan in kamatay niya. Sa' in malakal maut, di' niya tuud kalupahan, naka-record katan. Iban updated siya. Mag-check sin kuwan natu' in kamatay sin manusiya'. Hambuuk riwayat sapuhun niya, hambuuk riwayat dahun niya magbichara. Biya' katu' na wayruun pa dimatung. Sa' bang dumatung na di' aku kaymu. In tiyap-tiyap hangkatau dayn katu' kaniya. Laung sin Nabi Muhammad, wayruun bāy di ha ginlupaan, sibu' da tuud bāy kubu, iban sin bāy malaggu', atawa bāy batu, iban sin bāy laung ta na kahuy. In katan yadtu surun niya, atawa sibun niya biya'. Kitaun niya in hal sin manusiya' ha lawm yadtu. So, in pangadjian natu' bihaun, hambuuk dayn ha manga kabtangan, salingkat-lingkat kabtangan sin manga syair. Amu in manga maingat, bang biya' katu' magjul bahasa. Sa' in sila tuud maingat magjul bahasa, iban panghati nila agama. Pagka na qawl ash-sha'ir, hati niya himumungan sin manga tau magsasyair. Amu in manga tau panday-pandikal maghimumungan. Sumagawa', in bichara nila awn basis ha lawm sin Qur'an iban sin hadis. Kaya kiyawa' nila tuud in pangadji' sin agama. Bukun laung ta na pangadji' biya' manga dunya ini, bukun doktor, engineer, bukun sa' pangadji' ha tungud sin pag-agama. Laung sin syair, يا ابن آدم، ولدتك أمك باكيا، والناس من حولك يضحكون سرورا. فاحرص على عمل تكون إذا بكوا في وقت موتك وأنت ضاحكا مسرورا. So, kitaa niyu in hal ini. Laung sin manga sila magsasyair, ya kaw anak apu' Adam, bima'na ya kaw manusiya'. Address pa tiyap-tiyap manusiya' dayn kātu' kaniya. Ya kaw manusiya', ha waktu kaw piyag-anak hi ina' mu, in hal mu, nagtatangis kaw. So, ini ini, laung ta na, biya', hadi na kita magduwa-ruwa. In katan piyag-anak yan, bang bukun da siya tabiya' umaw, atawa kan bukun na siya patay pagguwa' niya. In katan niya tumangis siya. Bang sawpama di' siya makatangis, amu in nagpaanak kaniya tuud sin manga doktor, midwifery bihan, lumawag tuud dan amu in tumangis siya. Di' ba? Na, laung sin manga sa'ir, amu in maghimulungan maingat. Ya kaw anak aku Adam, ha waktu kaw piyag-anak hi ina' mu, in hal mu, nagtatangis kaw. Sumagawa' in manusiya' amu in nakahadir duun, especially in duwa maas, taymanghud, apu', ay duun nakausug iban sin babai. Iban sin amaun niya, inaun niya, amu in duun present duun, in sila nagpupuyag, opposite tuud. In piyag-anak nagtangis, sa' amu in manga sila nakahadir duun mapugak. Nagpupuyag sila tuud katan. Sabab piyag-anak niya in baby boy atawa kan baby girl yan. Di ba? Ha waktu manjari na kita di ha dunya, in message sin agama Islam, فاحرص على عمل. Ha waktu yari na kaw ha dunya, especially amu in laung ta na akil balig na kaw. Subay tuud kaw magtuyu' mag-ibadat. Sabab mayta', amura in purpose atawa in maksud hangkan kaw dihilan kabuhi', amu in piyapaghula' kaw di ha dunya. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' ku piyapanjari in bangsa jin iban sin manusiya', malaingkan piyapanjari ku sila karna' magtag-ipun sila kāku'. Amura in purpose sin Tuhan. Sumagawa' awn kita budget, in rijiki ta tuud awn. Bayta' ha lawm sin kitab, ha Sharhus Sudur, amu in kitab siyulat hi Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. In kahalan sin manusiya', lupa niyu, in nyawa, piyapanjari sin Tuhan in nyawa, nakauna dayn sin baran, atawa jasad. 4000 سنة. 4000 tahun. Hinang muna in nyawa, ampa hinang in jasad. In tanda' nakauna in nyawa. Pag'ubus, وخلق الأرزاق, iban piyapanjari sin Tuhan in rijiki sin tiyap-tiyap manusiya', amu in bakas niya, amu in piyapanjari niya mari pa dunya. Nakauna siya dayn ha nyawa, in rijiki yadtu, damikkiyan 4000 tahun. Yan bima'na, piyapanjari kita sin Tuhan, wala' kita piyasaran. Awn kita budget dayn kaniya tuud. Awn rijiki ta dayn Tuhan. Adakala in kaibanan, sawpama, nagpapanjari siya unu-unu na, adakala kabusun sin rijiki niya. Sumagawa' in manusiya' iban sin jin, iban sin awn kita budget, especially kita manusiya'. In nyawa piyapanjari sin Tuhan nakauna dayn sin jasad 4000 tahun. Nakauna in nyawa. Pag'ubus in rijiki sin tiyap-tiyap amu in manusiya' yaun, nakauna siya dayn sin nyawa, piyapanjari sin Tuhan 4000 da isab tahun. So, di ha ini in manusiya', subay kaw di' kuwan, unu ba ini? Di' mu ba tuud kasusa? Sabab in tiyap-tiyap tau awn niya budget niya. Sawpama anak mu. Tumaud in anak mu, tumaud in rijiki mu. Sabab in tiyap-tiyap tag-anak niya, awn budget niya, tuud awn. Hangkan yadtu di' hikabuga' sin manusiya'. Sumagawa', subay in manusiya' magtuyu'. Bang sawpama isab di' siya magtuyu', di' siya humibal, amu yadtu mahinang parsababan, di' niya hikakawa' sin rijiki niya. Bang in manusiya' maghibal da, tumuyu' da siya, amu in rijiki niya yadtu, salugay niya buhi', salugay niya buhi', masi awn rijiki niya. Apabila in manusiya' mapatay na, wayruun na in rijiki niya. Pag'ubus, mari kita magbalik pa topic ta ini. ولدتك أمك باكيا والناس من حولك يضحكون سرورا. Ha waktu kaw piyag-anak, ya kaw anak apu' Adam, o manusiya', ha pagbugsak mu pa sigan, in hal mu nagtatangis kaw. Sumagawa' in manusiya' amu in nakahadir dayn duun, especially in duwa maas mu, ha lawm kug iban sabab mayta', piyag-anak na kaw. Ingatan natu' bang biya' diin kug sin ama' iban sin ina', amu in makugkuan. Especially when first anak tuud yan, makug siya. Laung sin ama', laung niya, "Ama' na aku." Sa' in pagmalaki niya tuud, di ba? Kita' natu' manga asini yan, makaunu-unu parkala'. Na di' man kita ha dunya, especially amu in akil balig na kita biya' yan. Kiyawajiban na kita huminang bang unu in bakas diyaakad katu' sin Tuhan, amu in purpose hangkan kita piyapanjari pa dunya. Laung sin manga sila sa'ir, amu in maingat maghimumungan, pagtuyu' kaw tuud mag-ibadat. فاحرص على عمل. Pagluwas lungsad kaw magtuyu' mag-ibadat. Hāti niya huminang sin marayaw. In Tuhan in diyaakan katu' marayaw. In katan piyanglangan katu' mangiat. So in kita diyaak kita huminang marayaw, iban daakun kita humalli' na mangi'. Amura in purpose daakan sin Tuhan. Iban amura in maksud hangkan in Nabi Muhammad piyakari pa dunya. Manawag-tawag, manawhid, magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus in siya بشيرا ونذيرا. Magpakuyag ha manusiya', daakun in manusiya' mag-amal, in bayad sin amal ibadat na surga', in kabutangan adlaw mauli. Ini yadtu good news. نذيرا, damikkiyan in Nabi Muhammad nagpapaanib siya. Mamanda' ha manusiya', ayaw tuud kamu huminang. Ayaw kamu magtuhan pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. Message niya. Ikaduwa, hinang kamu, ayaw kamu huminang sin mangi', mayta'. In bayad sin hinang mangi', wayruun dugaing bukun ha lawm sin api narka' jahannam. So, hangkan, ha waktu man kaw di na ha dunya, ha, amu in laung ta na sangkut na in pangumulan mu, فاحرص على عمل. Subay kaw tuud magtuyu', magbuluk binasa, laung sin Tausug, magluwas lungsad, huminang sin amal ibadat. Huminang sin marayaw. Mayta' yadtu daakun kaw magtuyu'? تكون. Ha supaya maawn kaw, ha, تكون إذا بكوا في وقت موتك وأنت ضاحكا مسرورا. Ha waktu man kaw tuud biya' mapatay na. Bang kaw mapatay na, amu in tau duun nakahadir kaymu magtangis yan sila. Especially family mu, magtangis sila. Na, ha supaya maawn kaymu, laung sin manga sila amu in kuwan ini, amu in manga laung ta na amu in maingat maghimumungan iban pang-ati ha agama Islam. Ha supaya maawn kaw, ha, minsan in manga sila yan nagtangis kaymu, in ikaw amu in piyagtangisan, bukun sa kaw nagtangis. Sa' ha lawm kaw kug iban kuyag. Kaw kug iban kuyag, minsan nagtatangis na in ina' mu iban sin ama' mu, in bana niya, in asawa niya, in taymanghud niya katan. Sa' amu in ikaw miyatay yadtu, wala' kaw sa nagtangis. Ha lawm kaw kug iban kuyag, mayta', sabab awn amal ibadat mu. Awn amal ibadat mu, magbak kaw iban sin Tuhan, ha na bang kaw mapatay na, magbak kaw, in pagbak mu iban sin Tuhan ha lawm sin kug iban kuyag. Sabab mayta', awn kaw amal ibadat. Hinang mu in diyaakan niya, layuan mu in kang yan mu piyanglangan niya. Na, in hal sin manusiya' kita, ha waktu siya piyag-anak mari pa dunya, in kahalan sin tau amu in duun nakahadir, magkugkuyag iban magkatawa yan. Ha waktu man siya mapatay, opposite niya. Ha waktu man siya mapatay, amu in nakahadir duun katan magtangis yan. Na in ha hula' Arab, laung kamu biya' hi Ustadz Mujib, awn duun kunu' ha Egypt biya' yan. Amu in manga sila awam ba, manga illiterate, manga Arab gimba. Bang awn mapatay, amu in manga tau bukun biya' pure religious biya' yan. Awn didtu manga babai, hakutun nila gimba tu bayaran, magtangis sadja isab. Oo. Nahinang sa biya' business yaun. Amu in manga tumangis sa tumangis, amu in tukaun ku, amu in manga tumangis. Oo, awn. Awn kunu' biya' tu, sa' aku di' aku makabilib, sa' laung ku na siya, alim na mayta' kamu. Oo, inda Ustadz Mujib, inda Ustadz Jamal, inda Ustadz Wahid. Amu in lugay nila nangadji' tu ha Egypt. Awn kunu' biya' tu. Amu in manga tau bukun mag-agama. Ayaw ku magiyan laung mu Arab, laung mu maingat katan. Awn yan di' mag-agama. Di' mangadji'. Di'. In manga tau awam. Na biya' tu kunu'. Bang awn isab tu biya' bayaran, kawaun biya' yan, manga duwa tu truck kunu' biya' yan. Magtangis sadja isab biya' yan. Ulun hinang. Asal da awn problema sin tau yan. Kanapa may problema niya? Tangis. Na biya' hāti in kahalan sin manusiya'. In amu in nakahadir dayn dunya yadtu, especially family mu, magkukuyag sila ha waktu kaw piyag-anak. Sa' bang kaw mapatay na, bukun na sila magkukuyag. Sa' unu in hinang nila, magtangis sila yadtu. Na laung sin manga syair, amu in maingat maghimumungan ha sara'. Subay mu, subay kaw tuud tumuyu' mag-amal ibadat, mayta' yadtu. Ha supaya maawn in ginhawa-baran mu, ha waktu man sila magtangis kaymu, sin waktu sin kamatay mu yaun, in ikaw amu in piyagtangisan, di' isab kaw magtangis. Sabab in manusiya' in ha ending niya, duwa in hal. Ha lawm kug iban kuyag, iban ha lawm kasusahan, iban sin buga'. Ha lawm sin buga'. Mayta' yadtu? Mayta' yadtu? Apabila in manusiya' mapatay na, amu ini in nyawa niya di' da kuman. Sabab in pagka nyawa yadtu magna' san dayn ha duhut siki. Kiyabayta' sin hadis, laung niya apabila in manusiya' mapatay na, especially in mu'min, bariman, in pagka sin nyawa niya step by step siya. Tagna' sumud in first bath, malaikat, sumud pa lawm sin baran mu. Lurupun niya biya' sin compressor yan, in baran mu yan. Tumagna' dayn ha duhut sin gulamay siki mu, pukaun nila yadtu, amu in nyawa mu yadtu. Harap mu pa tuhud. Pag-abut man pa tuhud, awn biya' katu', awn magkuman dayn ha taas. Pag-abut pa tuhud, bang siya Muslim, ha, bang siya real tuud biya' Muslim, atawa bariman siya. Laung sin suwara, دعها حتى يستريح. Biya' katu' hundungi na. Sahingga makahali' siya dayn. Biya' hādtu in bariman in pagkawat niya. Duun man ha tuud in nyawa yadtu, nakahali' siya dayn. Sa second yadtu, second. Gumuwa' na in first bath pa guwa'. Sumud in second bath pa lawm sin baran. Sumud yadtu. Lurupun kita biya' pa lawm yan. Wayruun impossible ha Tuhan. Wayruun. In malakal maut yaun ha guwa' nagtatagad. Sa' awn tindug niya, amu biya' katu' awn tabang niya, sumud pa lawm. Duun man in second bath ha lawm sin amu in baran sin manusiya'. Ampa niya isab pukaun biya', yu'alij, pukaun niya amu in nyawa yadtu. Dayn ha tuhud harap mari pa tuhud. Second bath sa. Pagdatung man pa pusud, in nyawa ta, awn kuman dayn ha taas. دعها حتى يستريح. Biya' katu' hundungi na. Sahingga makahali' siya dayn. Gumuwa' in second bath malaikat yadtu. Sumud in third bath. Grupu yadtu. In mailu na fawjun. In fawjun, in manga katu' jamaa. In jamaa, tumagna' dayn ha tu, sampay pa pila ngaibu. Hati niya mataud na yadtu siya. Wala' siya but lambuk da malaikat, duwa malaikat. Sa' in sumud didtu fawjun. Jamaa. Pagsud sin, pagguwa' sin second bath, sumud in third bath yadtu, ampa niya pukaun in nyawa sin manusiya'. Dayn ha pusud niya harap pa di pa daghal. Ikatu na yadtu. Ha? Pagdatung man pa daghal, awn na isab kuman dayn ha taas. Ampa katu' hundungi na sa kay. Haliya. Biya' hādtu in darajat sin tau bariman. In halga' ta tudju pa Tuhan. Pag'ubus gumuwa' in third bath yadtu, sumud in last, I mean fourth. Pagguwa' sin hikatu yadtu biya' grupu, sumud in upat grupu. Na, husun dayn ha daghal ini, harap mari pa liug, pa gunggungan. Laung ta na dayn di, iban sin kuwan mari ini, patay na in katan yadtu, patay. Di' na maghibal in baran sin manusiya'. Di' na siya maghibal. Ha waktu man siya di' na maghibal, amura kan ini maghibal-hibal biya' yan. Nung naja' na siya, dumatung in malaikat. Hambuuk riwayat Jibril, hambuuk riwayat bukun Jibril. Dumatung in malaikat, in malaikat yadtu, in pikpik niya hangsipak, 600 in taud sin amu in sulagan niya. Sulagan sin unu ba? Biya' bahiw yan, biya' sabda 600 biya'. Damikkiyan in hangsipak 600. Didtu na in katan color, warna katan. Bang in mapatay yaun Muslim atawa bariman, angkatun niya in pikpik niya ampa pa tuu. Kakitaan sin tau amu in sung mapatay yaun, biya' katu' in unu ba ini, satellite. Amu in ha lawm sin surga' yadtu katan, amu in tiyatagama kan hipakita' kaniya sin Tuhan. Hipakita' yadtu. Ha last minute, ha last minute, hipakita' yadtu siya. Bang sawpama in miyatay bukun Muslim, kafir, atawa kan Muslim sa' baldusa siya, angkatun niya in pikpik niya ampa pa lawa. Sahingga kakitaan niya didtu, kakitaan niya didtu. In katan amu in tutungbasan sin hinang niya mangi' ha lawm sin narka' hipakita' kaniya before kawaun in nyawa niya. Before tangsuan. Before tangsuan. Na biya' hātu in kahalan. Na in bariman biya' katu', ha, in Muslim biya' katu', especially in bariman, di' yadtu hikasusa dati. Amu in sakit sin amu in pagka sin nyawa yaun, bukun yan ordinary magka nyawa bukun. Sabab kiyabayta' sin manga kanabi-nabihan nakauna yadtu. Kiyabayta' nila biya' yan. Awn dayn kanila nakabayta', especially in Nabi Allah Idris, nakabayta' siya bang biya' diin in sakit sin pagka nyawa. Sabab mismu in malakal maut, amu in masubu kaniya. Best friend niya in malakal maut in Nabi Allah Idris. Ubus man siya kiyaan nyawa biya' yan, iyasubu sin malakal maut bang biya' diin in sakit. Na namayta' in Nabi Allah Idris. Damikkiyan in ina' sin Nabi Allah Isa, hi Maryam. Iyasubu sin Nabi Allah Isa bang biya' in sakit sin pagkanyawa. Damikkiyan baytaan in sakit. Bukun na ordinary magkanyawa, bukun. Siya in piyagbiddaan sin ummat sin Nabi Muhammad, ha? Iban sin manga sila nakauna. In piyagbiddaan sin bariman iban sin bukun bariman. In bariman amu in sakit yadtu. Daugun siya sin amu in kug niya. Daugun. Biya' sin saparati bang di ha dunya amu in mag-opera kaw, butangan kaw muna anesthesia. Masakit yan in huyaw in baran mu. Sa' pasal sin anesthesia yadtu, di' mu siya kananaman. Na in bariman, in sakit yadtu, masakit in magkanyawa. Sumagawa' in bariman, ha waktu man kakitaan niya, amu in katan, amu in tiyatagama sin Tuhan, amu in tungbas sin hinang niya marayaw di ha dunya, ha lawm sin surga' yadtu. Amu yadtu in kug iban sin kuyag niya, amu yadtu mahinang sabab. Minsan siya kaanyawa, di' niya kananaman. Daugun didtu in sakit sin amu in kug iban kuyag sin pangatayan niya. Na, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha waktu man siya tuminsung na amu in ha naja' sakaratil maut, amu in sung na kawaun in nyawa niya biya' yan, before igan. Hipakita' kaniya angkatun sin malaikat yadtu in pikpik niya dampal pa tuu, didtu niya kakitaan in surga' niya, advance, advance. Iban sin katan amu in tungbas sin hinang niya marayaw, in bayad niya yadtu. Dayn ha sabab yadtu magkukuyag sabab yan. Ha waktu man siya kugan iban kuyagan, ampa kawaun in nyawa niya. Laung sin Nabi, in bariman bang siya kaanyawa, biya' da sin saparati, amu in hangsulag buhuk yaun, biyutang mu ha lawm tapung, ampa mu kiyawak. Hati niya, awn di' magbakkas. Sa' sawpama tapung, ha? Tapung. Ubus kiyabutangan sin buhuk, hangsulag buhuk. Ubus kawaun mu na yadtu, hiig mu dayn kaniya. Pag-ig mu yadtu, biya' limpa niya, tabunun na magbalik. Bihadtu laung sin Nabi Muhammad. Subhanallah. Hambuuk masalah laung sin kitab. Biya' sin laung na saparati tubig. Amu in tubig yaun. Sawpama biya' daun hupi'. Sa' daun hupi', bang biya' sa magimba yaun. Malaggu' man daun hupi' yan. Awn didtu tubig yan, either alu atawa kan tubig ulan. Awn sa minyasag mu biya', biya' lumandug sadja, wayruun biya' kakitaan mu bakas niya. Biya' ha yan in hantang. Biya' ha yan in hantang. Na pag in bukun bariman, masigpit in magkanyawa, masigpit. Amu in di' pa kaw kawaan nyawa yadtu. Hipakita' kaymu, hipakita' kaniya in narka'. Iban sin tungbas sin hinang niya mayan sin narka'. Amuna tuud in, unu ba ini, datungan siya tuud biya' buga'. Amu in buga' nakalandu' yaun. Na plus sin dagbus pa sin malakal maut, magpinda yadtu. In malakal maut, bang siya kumawa' nyawa sin tau marayaw, magpasarupa siya bata' ba'gu. Salingkat-lingkat na tau kapapanjari kaniya. Mahamut, malisin katan niya. Sumagawa' bang in kawaun niya tau bardusa, magpasarupa salummi'-lummi' na manusiya'. Laung sin Nabi Muhammad, kakitaan sin tau sung mapatay yaun, tumindug in malakal maut yadtu, in siki na yadtu ha unum lapis, pitung lapis lupa' pa baba', in unu sumantuk matu pa taas sin langit. In katan amu in bahibu niya tau, amu in tau biya' mangi' yaun, amu in mangi' siya, na itum matu makabuwa'-buwa' tu, gumuwa' yadtu katan yadtu katan. Damikkiyan in dagbus niya salummi'-lummi' na kapapanjari. Ha pagkita' sadja yadtu masiyak na in tau, sa' di' siya tu mapatay, di'. Hipananam ka na sin Tuhan. Plus sin amu in kawaun in nyawa niya. Biya' sin kabayta', ha lawm sin kitab. In sakit sin pagkanyawa yaun, iyupama, biya' sin saparati hambuuk hayup. Kambing, atawa kan bili-bili yaun. Amu in laksiun mu in pais na dayn ha baran niya. Sa' buhi' siya. Sa' tu, gisiun mu biya' pa mu igan. Sa' buhi' siya. Maka 1000 yadtu pagbalik-balikan, mas the worst pa dayn didtu in pagkanyawa, sakit niya. Nakalian yadtu sakit yadtu. The worst. Minsan makaminsan sadja, mamaray na sakit niya. Amu in buhi'-buhian biya' sa' gisiun mu pa, uyaun mu sin laring pa gisiun mu biya' yan, in sakit niya. Sa' kiyabayta' ha lawm sin kitab, maka 1000 yadtu pagbalik-balikan, mas masakit pa dayn didtu, magkanyawa. Na in bariman, alhamdulillah, hipagkukuyag niya. Amu in sakit sin pagkanyawa tu, di' niya kananaman, mayta', daugun in sakit yadtu sin kug iban kuyag sin pangatayan. Because kita' niya in surga'. Piyakita' sin Tuhan kaniya in surga'. In asawa niya ha lawm sin surga', in bāy niya, in katan yadtu, in ginis katan-katan. Mahayran siya kumita' biya' ampa kawa' in nyawa niya. So, di' niya yadtu kananaman. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk hadis pasahun ta kaniyu. Riwayat dayn kan Aisha, qalat. Laung sin Aisha, nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إذا أراد الله بعبد خيرا، إذا أراد الله بعبد خيرا بعث إليه بعام قبل موته ملكا يسدده ويبشره. Hadis riwayat dayn kan Aisha, apabila in hambuuk bariman, Muslim, amu in sūng na siya mapatay, papanaun sin Tuhan mari pa dunya in hambuuk malaikat. Hambuuk malaikat. Sa' ayaw na kita mag-insist, amu in lawagun mu bang hawnu malaikat yadtu. Because in malaikat maklum di' ta kakitaan. Depende bang siya mabaya' magpakita'. Panaun sin Tuhan mawn kaniya in hambuuk malaikat, 1 year before siya mapatay. بعام قبل موته. Hangkatahun amu in di' pa siya mapatay, awn hambuuk malaikat panaun mari kaniya pa dunya. يسدده ويهديه. In hinang sin malaikat amu in mag-guide kaniya. ويوفقه. Iban amu in magtawpik kaniya. Laung niya biya' ini, guidance siya biya'. Laung niya ayaw kaw biya' ini, in yaun mangi' sa' harap kaw mari. Amu yadtu in magtawpik kaniya, laung niya amu in hinanga. Patudjuhun siya pa hinang marayaw katan. Sampay siya mapatay, حتى يموت على خير أحايينه. Sampay mapatay in tau yadtu, ha lawm siya naghihinang marayaw. Bang in manusiya' mapatay siya ha lawm sin paghinangan marayaw, marayaw in kamatay kaniya. وقال الناس قد مات فلان على خير أحايينه. Sambil in manusiya' laung ta amu in ha lungan niya, pangdaig niya, atawa kampung niya, bagay niya, sumaksi'. Laung niya bunnal tuud hi kuwan yadtu, miyatay siya yadtu ha paghinangan marayaw. Iban salingkat-lingkat na in kamatay niya. Saksian siya sin manusiya'. Sabab mayta' yadtu, awn malaikat paratungun sin Tuhan kaniya, mag-guide. Iban amu yadtu in makatu' amu in hinduan siya sin malaikat yadtu. Ayaw mu hinanga in yaun, sa' hinanga in ini. Sampay siya mapatay, ha lawm siya naghinang sin karayawan. Ubus sumaksi' in manusiya', saksian nila. Awn sa biya' pagdatung manga sumu, pagdatung manga laung ta na awn manga kampung mu. Pag-ubus malugay na kaw nagkita', pagkadtu biya' pa, siya niya, hawnu na in kuwan natu', miyatay na tuwan. Hawnu na, apang tungud ku, aku ku, anak ku, biya' yan. Laung niya miyatay na, biya' in kamatay niya. Na awn yan pa mag-certify. Laung niya bang hi bapa' mu yadtu, tingga' daw, sak basa in dayaw sin kamatay niya. Kasaksian namu', naghinang marayaw, wayruun hinang niya mangi'. Miyatay siya ha lawm sin hinang marayaw, ubus marayaw in kamatay niya. Kakitaan niya. Na biya' ha yan hal. Na pag-ubus amu in tau yaun, pag siya mapatay na, amu in tau naghihinang marayaw, ha waktu man siya tuud biya' amu in naja' na, amu in sūng na igad in nyawa niya, bukisan in pangatud niya. Bukisan niya. Karna' tuud laung sin hadis, وإذا حضر، أي وإذا حضر عليه الملك ورأى ما أعد الله له. Ha waktu man siya mapatay, dumatung na in malaikat yadtu, mamayta' kan sin kakuyagan. Biya' sin ayu in pakita' yadtu, in satellite in pakita' kaniya. Ubus kakitaan niya in katan bakas janji' sin Tuhan kaniya. Amu in katu' tungbas sin hinang niya marayaw. Hipakita' kaniya yadtu. Ha waktu man kakitaan niya, ha? وجعل يتهوأ على الحرص. يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Ha waktu man kakitaan niya na, ha? Amu in karayawan tiyatagama kaniya sin Tuhan sin surga' yadtu, advance. Gigil na gigil, laung sin Tagalog. Gigil na gigil, in biya' amu in nyawa niya yadtu. Amu in mabaya' tuud gumuwa' biya'. Sabab awn niya yadtu waktu pagguwa' yadtu, awn, naka-schedule siya. Sa' pagkita' niya biya' yan, hati niya kabayaan niya gumuwa' na siya magtuy amu in nyawa yadtu. Dayn ha baran. Ha bukun pa dumatung in schedule niya. Awn niya tuud tantu schedule. Magtuyu' yadtu, huminang da in nyawa yadtu, biya' katu', mabaya' siya gumuwa' na magtuy. Mayta'? Sabab in kita' niya labi marayaw dayn sin bakas kita' niya di ha dunya. In karayawan di ha dunya katan, na wayruun. Minsan 1%, di' na makaabut ha karayawan yadtu. So, kita' na yadtu, piyakita' kaniya. Hangkan in nyawa niya tuud biya' katu', nag-insist tuud biya' yan, dumawag dahan biya' katu'. Kabayaan niya tuud biya', mapatay na siya magtuy. Biya' hāti bariman. Ha ending sin tau bariman, tumtuma niyu ha, in kamatay, wayruun manusiya' in di' mahukaw kamatay. Mahukaw yan katan. Especially manga tau dayahan, sa' mataud kabimbangan biya' yan. Mataud kabimbangan. Damikkiyan in manga nakaasawa bata' ba'gu, malaas na sa' nakaasawa bata' ba'gu. Kabimbang yan. In piyagbiddaan didtu sin bariman iban sin bukun bariman. In bariman ha ending yadtu. Imbes siya mabuga', iban mahukaw siya kamatay, mabaya' na siya mapatay dayn sin mabuhi'. Mayta' yadtu, sabab awn hipakita' kaniya. Kiyabayta' ha lawm sin Qur'an. Laung niya, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. 30 sura yadtu. Bang in manusiya' ha naja' na yadtu, hiig na sin Tuhan kaniya amu in tampan ha mata niya ini. Amu in pangatud mu ini, sky's the limit na siya. Bang kita buhi' limited in pangatud ta yaun. Bang awn nakatampan di' ta na kakitaan, atawa especially malayu' na tuud. Bang sawpama ha naja' na in manusiya', amu in tampan na tuud hiig sin Tuhan. Kakitaan in langit dayn di ha baba'. فبصرك اليوم حديد. Ha waktu yan laung niya, amu in mata sin manusiya' yan, biya' na basi'. Bang mu agarun in biya' literal, biya' unu maana sin Qur'an yadtu, biya' na basi'. In hadid ini basi'. In bahasa sin manga kamaasan yadtu, ha? Awn yan tau bang siya umatud, mauk in pangatud niya. Laung niya, umatud siya biya' lahut. Kawa' niya tu. Asal na in pangatud niya biya' lahut. Di' maana didtu, di' na siya magpillaw. Aturun na tuud biya' yan, di' siya magpillaw. Minsan pa hisiyu ha daig niya, di' niya na aturun. Ha naja'. Asawa niya, anak niya, maas niya, katan di' niya aturun. Sa' in pangatud niya, kitaun niya, amu in biya' awn hipakita' kaniya tu. Hangkan laung niya, ha waktu man hiig na kaymu, in biya' bukis yadtu, sin pangatud mu. Kakitaan na sin manusiya' in langit yadtu dayn di ha baba'. Amu in biya' atup sin bay na biya', wayruun san, open na biya' yadtu. Sa' awn yadtu atup wala' ini yan. Biya' hāti in hal sin manusiya' naja'. Na, in pangatud sin manusiya' bang hipakita' na kaniya, amu in surga' yadtu, iban sin karayawan sin surga'. فبصرك اليوم حديد. In pangatud niya biya' lahut, di' siya magpillaw. Di' na siya lumingi' biya' di' na. Wayruun na lingi' niya. Minsan pa hisiyu in kabimbangan niya di ha dunya, wayruun na. Tunatin kita. Damikkiyan in tau mangi'. Hati niya amu in pangatud niya iban sin buga'. Pagga in bariman, in pangatud niya biya' lahut yaun, di' na magpillaw. Sa' ha lawm kug iban kuyag in pangatayan niya. In bukun bariman, ha lawm buga'. Na in tumtuman niyu, ha? First, naja' sakaratul maut, sipat yan sin akhirat. Laung niya, amu biya' katu' boundary. Last katapusan na sin hal mu di ha dunya, panagnaan na sin hal mu pa adlaw in kubul. So, di ha naja' in tumtuman niyu. In ha adlaw mahuli, kiyabayta' ha lawm sin hadis iban Qur'an, in kahalan sin manusiya' napsi-napsi, magkaniya-kaniya. Amu in lasa mu pa asawa mu, lasa sin babai ha bana niya, ha anak niya, ha taymanghud niya, malawa' yadtu. Ha last minute. Di' na kaw makapikil tumabang kaniya yaun. Sa' in tabangun mu baran mu bang biya' ini hika-shake mu. Bang biya' ini kami ini hikalapas mu yadtu dayn ha kuwan niya. Dayn ha paniksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' yadtu in adlaw mahuli. Na first yadtu kakitaan mu di ha dunya, ha naja'. Bang in manusiya' naja' na, minsan pa mataud duun ha daig niya, kampung niya, bukun kampung niya, di' na makatabang kaniya, di' na. Di' na. Sa' sadja kaw umatud iban sin pagtangis mu biya' yan. Sa' sadja atudun mu. Mabaya' kaw tumabang, sa' wayruun mahinang mu. Di' kaw makatabang. Ini hambuuk parkala' pamintangan di pa ha dunya. In ha adlaw mahuli, wayruun na pagtabang ha adlaw mahuli, way. Puas sadja makatabang ha adlaw mahuli, amu in anak, ha maas niya. Ha maas niya, makatabang yadtu. Sumagawa' bang pikilun mu didtu laung mu biya' tabangun mu, amu in tau mangi' atawa amu in taga dusa yaun, tabangun mu siya, lappasun mu. Di' makajari, wayruun na pagtabang didtu. In hal sin manusiya' adlaw mahuli, di' siya magpikil pa pagkahi niya manusiya'. Sa' in pipikil niya biya' diin hikalappas sin ginhawa-baran niya. Dayn ha adjab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha naja' sakaratul maut. Bang awn mag-happen kaymu biya' yan, kangian, wayruun na makatabang kaymu, parayaw in asawa mu, in bana mu, in anak niya, in maas niya, in kampung niya, in manga best friend niya katan yaun. Manga ka-chat niya katan biya' yaun. Sa' di' yadtu makatabang di'. Amu hambuuk evidence, di pa ha dunya, buhi' pa siya. In adlaw mahuli, bihadtu, wayruun pagtabang, way. Napsi-napsi, laung sin Nabi Muhammad. Na pag'ubus, in tau bariman bang siya sung na mapatay, ha? Hipakita' kaniya in karayawan niya, ha last minute. Amuna yadtu in mahinang sabab. Di' niya kananaman in sakit sin pagka sin nyawa yaun. Para bukun na ordinary. Parkala' dakula' in pagka nyawa yaun. Pagkita' na sin amu in ni'mat yadtu, amu in tiyatagama kaniya lawm sin surga', يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Amu in nyawa niya lawm sin baran niya yaun. Amu in nyawa niya lawm sin baran niya yaun, biya' katu'. Hati niya di' na mag-ingat, di' na maunu ini, di' na siya unu ini, di' na magkaingat-ingat yaun. Laung sin Tagalog, gigil na gigil. Kabayaan na tuud, mig na siya mugtuy. Parang bukun pa waktu, naka-schedule yaun. فهناك أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. Dayn ha sabab sin amu in ni'mat kakitaan niya, tu, makiki' na tuud in baran niya, kabayaan na amu in nyawa gumuwa' na dayn ha jasad niya, mapatay na siya. Dayn ha sabab yadtu, nakalandu' na in baya' niya magbak iban sin Tuhan. Bang kita mapatay, magbak kita iban sin Tuhan niya, tumtuman niya. Sa' kiyakissa yadtu sin Nabi Allah Isa, ha waktu kamatay hi ina' niya. Bang kita mapatay na yadtu, waktu pagbak ta iban sin Tuhan. Hangkan awn duwaa sin Nabi Muhammad. Tumtuman in duwaa, malingkat in duwaa. Mas malingkat yadtu, di' mu ma-miss every waktu. اللهم اجعل خير عمري آخره. Ya Allah, papanjariha marayaw in pangumulan bakas dihil mu kāku' di ha dunya, sampay pa ending sin umul ku. Marayaw sadja. وخير عملي خواتمه. Iban papanjariha in hinang ku marayaw, katapusan sin hinang ku di ha dunya. Masi aku ha lawm sin hinang marayaw. وخير أيامي, last. Iban papanjariha in sarayaw-rayaw adlaw. Amu in tiyatagamu mu kāku' di ha dunya. Sarayaw-rayaw adlaw, amuna in adlaw pagbak iban sin ikaw. Kunu kita magbak iban sin Tuhan. First step, anu da, bang kita mapatay. Pagka sin nyawa yadtu, harap kita tudju pa Tuhan yan. Magbak kita yadtu. Sabab ini yadtu tiyup siya sin Nabi Allah Isa. Ha waktu kamatay sin ina' niya. In Nabi Allah Isa miyatay siya, miyatay in asawa niya, in ina' niya. Ha hal sila ha taas, ha gimba sila, bukun sila ha lawm city, bukun. Sabab mayta', di' sila mabaya' in mataud. Mabaya' ma-disturb sila ha pag-ibadat pa Tuhan. Pagka kita ini, tau kita pu, tau gimba, mabaya' kita pa lawm sin daira. In manga sila kanabi-nabihan, di' sila mabaya' lawm city. Mabaya' sila ha guwa' sin city. Amu in wayruun tau, mayta' yadtu, supaya naka-focus sila mag-ibadat. Puas sadja bang sila rasul, hati niya bang kaw rasul, awn didtu obligation mu magpasampay kaw. Awn yan nabi, awn yan rasul, awn yan nabi sadja, awn yan nabi pa rasul pa. Hati niya awn double mission yadtu. Nabi siya, pini' siya pa pini' sin, pag'ubus awn mission niya, subay siya mag-sacrifice. Miyatay in Maryam, anak hi Imran, ha gitungan sin gimba. Sila ra duwa magtalianak nagbaybay didtu. Hinabuan in Nabi Allah Isa nagka sin kuwan, unu man, nangawa' prutas, atawa in manga bakatu, manga sayul, pagbukaan na sin manga sin dum. Binini niya, naug siya, nanglag. Pagdatung niya pa bay, miyatay na in ina' niya. Hangkan katu', way niya kasaksian in pagkapatay, in kamatay hi ina' niya, tuwa' sa rin duun. Way. Na. Ubus man tiyubul niya tu, limabay man pila adlaw, pila simana, pila bulan, way na kiyabayta'. Sa' limabay laung manga katu' manga pila, di' na kiyabayta' pila adlaw, pila simana, pila bulan biya' yan. Nangayu' in Nabi Allah Isa pa Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan ku, duun kahalan ku. Wala' aku didtu. Wala' aku kita'. Bang makajari kaymu, minsan ina' miyatay na, daw ku siya magbichara. Because in Nabi Allah Isa, Mapabuhi' na in tau miyatay. Sa' bukun dayn kaniya, dayn ha idin sin Tuhan. Permission dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, piyangayu' na hinang niya. Wala' niya piyangayu' buhiun magbalik. Sa' piyangayu' niya, bang man sila magsambung laung magbichara. In ina' niya ha lawm sin kubul, in siya ha taas sin kubul, sa' magsambung laung sila. Di' sila magkita', sa' magsambung laung sila. Na unu in piyangasubu sin Isa, in biya' katu'. In biya' katu', kiyumusta na in ina' niya. Iban pagtangis niya biya'. Kakilahan mu in tingug niya tuud biya' katu'. Minsan in tingug biya' nagtatangis siya. Min lasa niya tuud kan ina' niya. Damikkiyan si Mambag isab in pati. Ina', in Maryam, siya nagtatangis na isab because in lasa niya anak niya. Na unu in iyasubu sin Nabi Allah Isa kaniya, laung niya ina', iyasubu na biya' pagtaas sin nyawa, sakit. Sa' before yadtu mention niya, awn pa iyasubu, kiyumusta niya. Laung niya ina', awn katu', kayfa Amu in laung niya, pagguwa' sin nyawa tuud, amu in naglatun-latun kaw. In nyawa yan, maglatun-latun yan. Pagguwa' mu dayn ha jasad yadtu biya' in nyawa, di' yadtu mutang pa lupa' misan hangka second di'. Siyasaud sin manga malaikat. Nagdara sila yadtu panyap. Inda katu' kabaung, iban sin saput ha lawm sin kuwan. Tiyatayak yadtu, tiyatayak sila. Ubus dahun sin malaikat madtu pataas. First, datungan nila Apu' ta Adam. In katan nyawa sibu' da Muslim iban sin bukun Muslim, bariman iban sin bardusa, bang siya mapatay na yan, dahun sin malaikat in nyawa niya pataas sin langit. Amu in langit panagnaan. Didtu in apu' ta Adam. In katan anak apu' niya bang mapatay, sibu' da bariman iban sin bukun bariman, Muslim iban sin kapir, lumabay madtu kaniya yan. Sabab kita' sin Nabi Muhammad. Ha waktu kapag-mi'raj sin Nabi, dimatung man siya pa langit amu in first langit mari pa dunya ini. In piyagbak na didtu hisiyu, apu' ta Adam. Bang magkita' awn biya' sin biya' namin narupang yan. Lumingi' siya pa tuu, ubus lumingi' siya pa lawa. Bang siya lumingi' pa tuu, iban pagkukuyag niya, pagkatawa niya. Bang siya lumingi' mari pa lawa, iban sin pagmasusa, iban sin pagtangis niya. Bang tuud di' kaingatan mu laung di' na planning niya yaun. Kita' sin Nabi Muhammad. Ubus man siya simalam, siyambag sin Adam in salam niya, iyasubu sin Nabi Jibril. Jibril, mayta' in aku, mangkatu in aku Adam, mayta' biya'. Laung niya in katan nyawa sin anak apu' niya, sibu' da bardusa iman, kapir iban sin bukun, iban sin Muslim, dahun katan pataas yan. Pagbiddaan sadja bang nyawa sin bariman dampal pa tuu. Pagkita' niya pa tuu biya' yan, bang bariman, magkukuyag iban mag-uyun kataw in apu' ta Adam. Bang sawpama bardusa, Muslim bardusa, atawa kan bukun sa Muslim, dampal pa lawa. Pagkita' niya biya' yan, na masusa siya, because anak apu' niya yadtu. Amu in lasa yadtu. Ampa siya magtangis biya' yan. Iman puas pa na ha langit panagnaan, lumatus siya pa pitung lapis langit pataas, sampay madtu pa Illiyin, didtu hibutang in nyawa niya, hipa-register. In record sin nang marayaw iban sin nyawa niya, hipa-register didtu. In bukun bariman, labi-labi na amu in bukun Muslim, tuput sadja. Pag-ubus niya duun, kita' man sin Adam. Nasusa iban magtangis siya yan. Ampa hilaruk balik pa baba' magbalik. Lumatus siya ha pitung lapis lupa' pa baba'. Dahun madtu pa Sijjin, didtu hi-register in nyawa niya. Iban sin amu in hinang niya mangi'. Na, biya' diin Nabi Muhammad. Na, in nyawa ta yadtu maglatun-latun yan biya' yan. In katan malaikat amu in naka-duty amu in ha ut sin langit iban sin kuwan dunya ini. Bang siya tau marayaw, mahamut in nyawa niya, mahamut. Sangka asubu-asubuhan in manga malaikat, bang nyawa hisiyu niya. Na sabbutun sin malaikat amu in nagdara yadtu, laung niya in ngan niya hi kuwan, in ama' niya hi kuwan, in apu' niya hi kuwan. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, ngan ini in anak niyu, amu in ngan marayaw, amu in Muslim siya. Pagga di' katu' ini, ngan Muslim, sugpatan pa sin Christian. Sarah. Yan apa? Sarah J. Betul. Na mas malingkat ngānan, tabi' pure na tuud yaun. Pagga di' katu' manga simun na unique ba ini, niya tuud yaun, ang Sarah biya' old, kasi ganapan ta. Sarah May, ganapan na tuud siya, sugpat-sugpatan biya'. Na, laung sin Nabi, ngānan niyu in anak niyu sin salingkat-lingkat ngān. Mayta', sabbutun niya tuud. Bang siya tau bariman, hipagmalaki sin malaikat. Na, niya maksud ni kuwan laung niya, anak hi kuwan. Tau Suba' Nipa', tau Mampang, tau Tandu' Lepet, tau sin kaibanan biya' yan. Ngan niya ini, ama' niya ini, sabbutun niya tuud. Sampay ini, kamu proud kaw, hindi amin ama' yadtu. Na laung niya ina', ha waktu kaw biya' nag-travel yadtu, naglatum na sin nyawa mu. Biya' diin? Laung niya, مقيلي خير مقيل. Isa, in paglatun-latun ku, sarayaw-rayaw bukun mangi'. In lingkat sin amu in laung ta Nabi amu in magpatun sambag sin Maryam ha anak niya. Because bariman. In Maryam number 2 siya babai ha lawm sin surga'. In number 1 Fatima, number 2 hisiyu? Maryam. Number 3 hisiyu? Asawa sin Piraun. Hi Asiya. Laung sin Tagalog, lihim. Kung biya' katu' lihim siya, in bana niya nangaku Tuhan, nanawag-tawag Tuhanun sin tau. Sa' in asawa niya Muslim, sa' nakatapuk pag-Muslim niya. Hangkan siya tu number 3 siya babai ha lawm sin surga'. Na hikaupat, hambuuk riwayat hi Khadijah bintu Khuwailid. Amu in first wife sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa' in makusug tu ra. Fatima, number 1, number 2 hi Maryam, number 3 hisiyu? Hi Asiya. Asiya, zawjatu Fir'aun, asawa sin Fir'aun. Ha waktu nangasubu in Nabi Allah Isa ha ina' niya, "Ina', kumusta in paglatun-latun sin nyawa mu?" Amu in nag-travel. Laung niya, "مقيلي خير مقيل." In paglatun-latun ku sarayaw-rayaw bukun mangi'. Ha lawm ku, iban ku ya, ha lawm ku. وكيف مصيري؟ Ina', biya' diin laung niya in pag-uwi' mu pa Tuhan, in pagbalik mu yadtu. Sabab in kita ini, dayn ha Tuhan kita ini asal. Hangkan yadtu bang awn mapatay dayn katu', bang kita kiyabaytaan, in hipamung ta, إنا لله وإنا إليه راجعون. Bunnal tuud in kami dayn ha Tuhan, iban bunnal tuud in kami magbalik ta tudju pa Tuhan. In pagbalik mu laung niya ina' matu biya' diin da. Siya, anak, bang biya' katu' ayaw kaw masusa. Marayaw in pagbiyu. كيف القدوم؟ Laung niya, ha waktu kaw dimatung pa Tuhan, in pagbak, biya' diin. Na amuna in makawa' ta di ha pangadjian ta ini. Laung niya, قدمت إلى ربي فوجدته راضيا عني غير غضبان. Ha waktu aku dimatung mawn kaniya, amu in nagbak kami. Nagbak na kami, laung sin Fatima. Andu', pagsukulan ku laung niya anak, ha waktu kami nagbak iban sin piyagbak in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm rida kāku', ha lawm kuyag, wala' siya yamaam. Sampay da bariman niya yaun. In bukun bariman, hipagbak niya Tuhan ha lawm murka', nag-aama in Tuhan. Hangkan yadtu in duwaa sin Nabi Muhammad, وخير أيامي يوم ألقاك. Ya Allah, papanjariya in sarayaw-rayaw adlaw, amu in adlaw ku di ha dunya. Amuna in adlaw pagbak ta. Magbak kita hawnu, ha waktu kita mapatay na. Magbak kita na sin Tuhan. Na amu yadtu in asahan ta. Amu in magbak kita iban sin Tuhan, muwi' kita madtu kaniya marayaw. Welcome, bukun siya iyamahan mu. Nakahappen na yadtu kan Maryam. Sin namayta' sin message ini, Nabi Allah Isa. Nakaingat in Nabi Muhammad, Jibril in nagsuysuy ha Nabi Muhammad. Dayn ha ili' sin Tuhan. Biya' diin kahalan. Na in bariman, ha waktu man kakitaan niya, amu in satellite yadtu. Hipakita' kaniya adban surga', iban sin amu in tungbas sin hinang niya marayaw sin surga'. يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Biya' katu' makiki ba yan, makiki landu' di' magkaingat-ingat biya'. Amu in nyawa niya, awn kabayaan niya gumuwa' na magtuy. Minsan bukun pa naka-schedule. Kaya na sabab yadtu laung sin Nabi, أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. Landu' na in baya' niya magkita' iban sin Tuhan. Ubus in Tuhan isab, bang sawpama in baya' niya 10%, in Tuhan 100%. Makalandu' na in baya' sin bariman niya magbak iban sin Tuhan, labi in baya' sin Tuhan magbak iban sin siya. Labi. Magbak kita yadtu. Bang in baya' ta hangpu', 10%, in Tuhan 100%. Amuna in manusiya', muwi' siya pa hadarat sin Tuhan, ha lawm siya kasannangan. Ha lawm kasannangan. Na, kita' niyu in magkita', amu in kakita' amu in jat sin Tuhan. Amu in ni'mat ha lawm sin surga' yaun, tumtuma niyu. In ni'mat ha lawm sin surga' katan yaun. Mahaylan kaw bang kaw kumita'. Sa' amu in punu' in katan ni'mat yadtu. Biya' makatu doblehun pa siya. Di' yadtu kainihan, dayn ha kug sin pangatayan mu, amu in hipagbak mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in magbait kaw sin Tuhan. Amu in ni'mat sin surga' yan katan marayaw na. Ha? Sa' di' pa yadtu kaunuhan, in kug sin pangatayan mu, dayn sin magkita' kaw iban sin Tuhan. Makug na kaw ha lawm sin surga', in kataliban sin amin ni'mat ha lawm sin surga'. Sa' mas labi kaw makug, bang kakitaan mu in Subhanahu wa Ta'ala. Taprubun ta kunu' in hadis. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إذا دخل أهل الجنة الجنة. Apabila sumud na in tau bariman pa lawm sin surga', puas na maghisab. Ha? يقول الله تعالى, asubuhun sila sin Tuhan. Unu in asubu sin Tuhan? Ya kamu manga tau surga', أتريدون شيئا أزيدكم. Laung niya, puas na amu in ni'mat yan na yan, ha lawm katan kumpleto. Awn pa kabayaan niyu puas in duun? Bang awn pa kabayaan niyu, baytai niyu aku. Higanap ku kaniyu. Additional. Additional. Duwa in hadis namayta' dayn. Hambuuk hadis namayta' laung niya, wayruun na ya Allah. Na pagka wayruun na. Bihaun laung niya, hidihil ku na kaniyu in karidaan ku. Di' na aku amahan kaniyu sakaummul-ummulan. Rida na sadja. In rida yan, kita' niyu in rida. Laung niya lasa, ulung, kasi. Bang laung niya rida, naraya tu katan. Yaun na in ulung, in kasi, in lasa, in lugi, nag-agad katan yadtu. In hati sin rida. Na laung niya bihaun, pagka wayruun na pangayuun niyu. Laung niya, hidihil ku na kaniyu karidaan ku. Di' na aku mag-ama kaniyu sakaummul-ummulan. Hambuuk yadtu hadis. In hambuuk hadis yadtu bukun biya' yadtu. Baran niya magpakita'. Ha waktu man sumud na in tau surga' pa lawm sin surga'. Asubuhun sila sin Tuhan, "Ya kamu tau surga'. Awn pa kabayaan niyu puas in duun?" Mag-offer siya. "أزيدكم." Higanap ku kaniyu bang awn pa. In sambag sin tau surga', "Ya Rabbana, O Tuhan namu'. ألم تبيض وجوهنا." Laung katu', wayruun na ya Allah kulang. Wala' ku pa kami ini piyalingkat. Ha, magsilak na in pamayhuan namu' in lingkat namu' in iban sin puti' niya. ألم تدخلنا الجنة. Iban wala' mu ka kami piyasud pa lawm sin surga', jukuk in katan. Ha? ونجنا من النار. Iban wala' mu ka kami liyakpas sin narka', amu in kabubugaan, nakalandu'. Uy, manga katu' wayruun na. Yari na in katan sin surga'. Na laung sin Tuhan, pagka wayruun na, kabayaan niyu, فيكشف الحجاب. Amu in tampan yadtu, amu in tampan ha antara' sin pangatud sin tau surga' iban sin Tuhan yadtu, hiig yadtu. Asubuhun sila sa' di', wala' nila kita' in Tuhan. Biya' katu', boses sa biya'. Pangasubu, ipa-announce biya'. Sumagawa' wayruun pa in Tuhan nagpakita'. Na pagka yadtu wayruun na satisfied na sa katan, فيكشف الحجاب. Hiig na sin Tuhan in tampan yadtu. Pag-ig sin tampan yadtu, laung sin Nabi Muhammad, فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم. Wayruun na ni'mat labi nila kabayaan, ha? Dayn sin umatud pa Tuhan. Amu in ni'mat ha lawm sin surga' in katan, makug na sila. Sa' labi in kug iban baya' nila, kumita' sin Tuhan dayn sin manga yaun. Magpakita' yadtu in Tuhan. Ha naja' sakaratil maut, pag-ig sin nyawa mu yadtu biya' yan, amu in nyawa mu yadtu magbak siya iban sin Tuhan. Bukun di' ta amu in biya' pag-ig yadtu, bukun. In pag-ig yadtu hipakita' kaymu in surga', iban sin katan ni'mat amu in tungbas sin hinang marayaw sin surga'. Makug na ka. Sa' awn pa puas didtu kakugan mu labi pa. Bang dumatung na in nyawa mu tudju pa Tuhan. Biya' sin ha, jimatu kan kuwan, sabi niya. Jimatu kan Maryam, anak sin Imran, amu in ina' sin Nabi Isa. كيف القدوم يا أمة؟ Laung niya, ina', biya' diin pagdatung mu pa Tuhan, biya' diin hal, baytai aku kunu'. In sambag niya, يا بني، قدمت إلى ربي فوجدته راضيا عني غير غضبان. Ha waktu aku dimatung ngadtu pa Tuhan, nagbak kami. Ha? In good news didtu, laung sin Maryam, piyagbak ku in Tuhan, nagkaridaan kaku', wala' siya yamahan. Amuna in angutun sin tau bariman. Jumatu yadtu katu', insya Allah. Bang kitaniyu mag-ibadat da, ha? Insya Allah subhanahu wa ta'ala, magbak kita iban sin Tuhan, in Tuhan makug, makuyag katu' kaniya. Ubus in kug ta kumita' kaniya, labi dayn ha katan. Biya' sin jimatu bayta' sin Nabi, amu in ni'mat ha lawm sin surga' yadtu. Bang in tau surga' makug na ha lawm sin surga', iban sin katan kita' ha lawm sin surga', mas labi niya kakugan, kabayaan, amu in kumita' pa jahat sin Tuhan, dayn sin ni'mat ha lawm sin surga' amu in tiyataga mu kaniya. Yadtu amu in pangadjian taniyu, manga ummat Islam. Hati niya in hal sin manusiya' magbalik kitaniyu. Ha waktu in manusiya' hipagbata', ha? Wayruun tau piyag-anak bang siya buhi' da, iban bukun siya umaw, di' siya magtangis. Sumagawa' in manusiya' amu in ha kulibut niya tu, especially amu in duwa maas niya, magkukuyag yadtu in pagkatawa niya. Lu, piyag-anak niya kuwan. Asal niya ngiyangan asal. 4 months pa biya' yan, asal na tu, way pa, in magtiyaw niya, awn waktu, wayruun pa, unu, wayruun pa abun maburu sin asawa niya. Asal na sila nagkumpidensya ba sin asawa niya. Unu niya, pagnganta anak da bang usug. Damikkiyan bang babai, di ba? Nagka-program aku. Awn yan duun na, on the spot na. Sa' awn yan maka-advance pa in tau. Ha, advance pa in tau. Na biya' hāti na sin manusiya'. Amu in kug niya tu sa' mayta' piyag-anak na siya. Makug yan. Sa' bang yadtu mapatay na kaw. Amu in tau rin duun nakahadir, makug bang kaw mapatay, magtangis yan. Magtangis yan in tau. Di' yadtu kasandalan, di'. In magtangis bang awn mapatay, wayruun sa' niya. Way. Sa' amu in maglemong, magmatay yan, maggisi' badju', magganggut sin buhuk, way, amu in piyanglangan sin sara'. Apabila awn mapatay, amu in biya' hāti in hal niya, hikasiksa' tuud sin tau miyatay yadtu. Hikasiksa'. Sa' amu in magtangis kaw, normal yadtu, because tau sadja kita. Matungtub kaw asawa mu. Awn sa' biya' tau bang mapatay in asawa niya, makug. Na chance ku na kapag-endang pa. Oh, yan, yan, do. Manga usug yan, malicious in manga usug kaibanan. Kaibanan. Na kanatu, in asawa, tumtuma niyu. Ayaw kaw mahulat-hulat ha bana mu, ayaw. Damikkiyan in bana sin asawa niya. Hadlaw mu magkaniya-kaniya yan. Awn yan, di' pa dunya. Awn yan, usug biya' tu. In asawa niya, manga tu pa, unu ba yan? Seloso, selosa ba in asawa niya? Di' siya makakita' ba yan? Awn yan babai. Awn yan asawa, amu in bana niya, di' makakita' pa usug makalingi'. Bangun mu tuy. Kibitun biya', no? Kung sa maun tau, kibitun biya'. Wala' sound, sa' ito na ku namipit sa akin. Awn yan usug, awn sa amu in usug biya' tu. Amu in sobra, amu in seloso sin usug biya' tu yan. Di' makalingi'-lingi' ba in asawa. Sa' biya' makalingi', biya' makaundung biya' karay. Kumita', labi na in usug biya' manga guwapo biya' yan. Awn na pa biya' tu. Na in babai biya' tu damikkiyan. In babai, ha? Mabaya' na sila katan na, ayaw, di' nila kabaya' in mag-asawa in asawa, in bana nila. Amu in di' kami sin babai tu. Mahang kaw makabak biya' asawa sa manding yan. Ini sadja aku dalam niya aku magpaasawa biya' tu. Sa' tu. Hinangun mu na in katan, ayaw siya mag-asawa siya. Na hangkan yan di ha Manila, kuwan, kuwan, awn waktu in biya' moto-moto di ha Manila. Laung niya, laung sin Tagalog laung niya, "Huwag kang pahuhuli." Sawpama biya' manga maya' kaw biya', tabiya' katu' niya na, atawa mambabai, tabiya' in manga bukun Muslim. Ayaw sadja kaw magpaabut ha asawa mu, ayaw. Kung nahuli ka man, huwag kang aamin. Bang kaw naabut na, kung nagsiyum na tu. Nagsiyum na. Oo, tabiya' ra kaw niya yaun. Sa' ayaw mu amina. Lumasawa ku na, tutunan ku ayaw. Sa' mayta', masakit na tu babai. Bahala' na in asawa niya tu mag-unu, misan pa tabiya' manggina na tabiya' ra kaw. Ayaw siya aminun niya in asawa niya, ayaw. Hangkan na in niyat niya yadtu, awn waktu in babai yadtu katu', sila in magluus ba, tu biya' huminang dusa in bana nila. Na di' sila mabaya', laung niya, ay, pasakitan tu kanila, laung niya biya', kita' nila na, okay na tu. Sa', bang mu tu di' aminun, dumayaw pa in parasahan nila tu, ay, sa' bang aminun mu pa, kita' pa, sa' aminun mu pa, na, asal na Diyos, sumudung tu kanila tu. Hangkan na tu di' man niya, "Huwag kang pahuhuli. Kung nahuli ka man ng asawa mo, huwag kang aamin." Amu in biya' mata moto-moto di ha Manila. Na, tabiya' yan na, ini biya' lang sadja sa bangtana. Sa' awn yan biya' tu, awn na. Awn yan usug tabiya' ra kuwan niya, awn. Bang in asawa niya maas na, ubus in asawa niya biya' katu', sobrang istrikto ba? Di' siya makasabut pagbahun siya mugtibiyan. Apsay matay niya, pukahinda ku bahaw. Awn yan biya' tu, posible tu, awn. Hangkan na tu, di' kita magkumpiyansa. Ay, in babai, ayaw kaw mahulat-hulat ha bana mu, ayaw. In usug damikkiyan, sibu'-sibu' mag-ibadat. In pag-agad mu bukun sadja di ha dunya, sampay pa adlaw mawn. Sampay pa adlaw sin Qur'an. "ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون." O kamu manga bariman, ha adlaw mahuli, pasurun kamu pa lawm sin surga', kamu iban sin kaasawahan niyu, amu in di ha dunya. In first lady yan, mahal ka sa. Mutahharun. In asawa niyu bang didtu na adlaw suchi na, di' na pagduguun. Di' na. Di' na mahinang biya' kunut 11 yan, malingkat na jamaat. Di' na, pasal di' na maglaas. Pagka di ha dunya, awn waktu tu, wayruun na magkangi' ra. Sabab ningkat na magkangi' ra siya. Parang lumaas na. Parang mukunot na. Yadtu in kahalan. Hati niya magtuyu' kita mag-ibadat, sabab amura tu in maksud hangkan kita dihilan kabuhi'. Ubus piyabutang kita temporary di ha dunya, iban sin amu in budget ta, jukup pa tu, jukup. In budget ta, nakauna pa dayn ha nyawa ta 4,000 years. In nyawa nakauna dayn ha baran, piyapanjari 4,000 years. Pag-ubus in budget sin manusiya', amu in rijiki' niya, nakauna dayn ha nyawa niya, 4,000 years. Kaya pa kita tuud magdawat, laung mu mayta', adakala wayruun budget ku. Awn yan. Bang in manusiya' mapatay na tumtuman, ubus in budget niya. Sa' luway, awn budget na upa nakapin, di' siya mapatay, di'. Di' siya mapatay. Bisan pa matadtad na sin pali' dan manga tayo, manga pagbunu' yan. O, wayruun makakurap. Biya' di Pilipino. Oo. Wayruun Pilipino, kukurap. Sa' di' tu makawa' sin parinta min rijiki' mu tu di'. In siya pa 6,000, 6,500 ma tu. Kaya ini tau la 5,500. Oo. Ito na si corruption. Hangkan na tuud, way sa tu kakawaan, laung mu magtinda kaw, biya' money changer yan na, laung mu magigad-igad. Ayaw ku na, ayaw. In rijiki' sin hambuuk money changer yan, di' yan makadtu kaymu sa kaumul-umulan. Kaniya ra tuud yadtu. Damikkiyan in kaymu isab, di' makadtu kaniya kaymu ra. Hangkan in bariman, di' siya tumahanggaw di'. Magdaig-daig biya' yan. Still. Ito, amu in rijiki' kaniya ra tuud. Sa' bang siya nakataud dayn kaniya, asal kiyajanji' mataud in rijiki' niya. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Finish, finish, finish.